malechagipa aro gnigipa uan Lazarus, jean bia·me cha·gipa mandeni gimin ia Sastroo aganenganiko an·ching rongtale nikatna man·a. Skanggipa ia man·e cha·gipa mande, jean maha maha dake janggi tanggipa raja, cha·a raja cha·emingna janggi tanggipa mande ong·achim. Ia mandeo mamung dukniba dongja, mamung skimaniba dongja, mamung neng·nikaniba dongja, mamung mikchi ong·aniba dongja, aro mamung dakeba uni janggi tanganio sinteba nikgijagipa mande ong·a inemingna iani gimin name dake chanchiata ong·ode indake nikna man·gen. Maina ia mande namen man·e cha·gipa ong·a. Uni gana chinanirangara rup rup gana chinanirangko gangipa mande ong·a. Aro ia mandeni janggi tanganiko niatgenchim ong·ode, ia mandeo pilak kamrangan chu·onga gita donga. Uni gimin ia mandeo mamung sintena nangani, jajrengna nangani dongja inemingna ia Sastro janapaniko an·ching pilakan nikna man·a. Iani giminan an·ching ia Sastroniko kandike niatna. Aro ia man·e cha·gipa mai dakgipa mande ong·achim, iani gimin rongtale siaoniko anga mingsako gisik ra·atna gita nangnikengachim. Jekon ia A·chik Sastro sen chipchip nambegipa ba·rako chinrongachim inemingna aganachim. Aro ia kattako niatgenchim ong·ode ba gipin Sastrorangko ba English version-rangko niatgenchim ong·ode, iarangko dingtang dingtang dake seanirangko nikna gita man·a. Aro iako purple garment ineba janapa. Aro iako gipinrangoni talatanirangko nigenchim ong·ode, ia gana chinaniko, uni gana china gita dakgipa gana chinanirang namen damni ong·ana. Aro iarangkode bang·gija manderangsan gana china gita man·aia. Gimikan ganpa chinpana gita man·gipa ong·ja. Uni gimin ia gana chinanirangde namen dam rakbegipa ong·a. Dam chatbegipani dam ong·a. Da·ororode an·ching pilakan uia branded-ni, branded-ni agana, ia branded-ni bosturangde namen dam rakbegiparang ong·a. Uni gimin ua somoioba ua branded-ni gita dakpilgipa ba·ra kancharangko gangipa mande ong·achim. Haida ia chasongo ba ia context-ko toatgenchim ong·ode, uni ba·ra ganenggiparangara lak 2 lak 3-oni a·bachenggipa ba·rarangsa ong·engnaba donga. Uni gimin ia mandera, ia man·e cha·gipa mandera sen chipchip dakgipa ba·rarangko ganemingna an·saoe kusi ong·e katchae cha·a raja cha·e dongna gita man·ana. Aro ua uni ganenggipa, chinenggipa ba·ra kancha gita dakgiparangkode princess ba prince ian dakgiparangsan gana gitaba chol ong·paena. Uni gimin ramram manderangde ian dakgipa gana chinanirangkode changsaba gane nikpana gitan cholko man·paja inemingna agana. Ia man·e cha·gipa mandeara namen an·tangni janggi tanganikode man·na nangakode ia a·gilsakode man·pokaha inemingna an·ching pilakan gisik ra·na man·gen. Apsan dake an·ching ia A·chik a·songba bang·a manderangni janggi tanganioba ia mandeni janggi tanga gita man·e cha·gipa manderangba bang·en donga. An·ching A·chik a·songoba bang·en donga, man·e cha·giparang. Angade bang·e an·ching A·chikrangonikoba kangalrangkode nikbreja. Beben an·ching agan ong·bea, kangal, kangal inemingna. Indiba anga darangkoba agre, chiagre, brange janggi tanganirangko bang·ede an·ching A·chik a·songonikode A·chik manderangkode nikna gita nangja. Aro nikaba nikman·ja. Bang·a manderangan cha·aninasa, ringaninasa an·ching tikkele janggi tangna gita nangaia. Indiba, indakpile cha·agre, ringagre, kosonge janggi tanggipa A·chik manderangkode nikbreja. Uni gimin A·chik manderangba man·e cha·giparang gitan ong·a. Aro A·chik manderangba ia raja, ia man·e cha·gipa mandeni janggi tanga gitan an·senge kusi ong·e cha·e dongna man·giparang gitan ong·enga. Maming sinteani grian janggi tangna gita man·enga, kosto grian. Uni gimin, ia mande gita chachan an·chingni janggi tanganirangba pilakan ia somoio maming sinteani gri janggi tangna gita man·enga inemingna an·ching pilakan gisik ra·na gita man·gen. Indiba an·tango iani consequence-ko, iani result-ko, iani biteko agan nanggen. Gnigipa an·ching ia Lazarusni gimin niatna. Ia Lazarusko namen kangalbegipa aro bia·me cha·gipa inemingna ia Sastro janapa. Ia jekon Greek kattao ptochos inemingna aganachim. Ia tokkosgipani meaning-ara, iani ortoara deeply destitute ine mona agana. Namen kangalbegipa ine agana. Ia chontiljok mo, shelter mamung ma·chakani, dongchakani biap grigipa ong·a. Saa knaani, pari durirang, uandakgipa aiao be·enni sabisi sakinchirangko ra·bite tanggipa mandesa ong·a. Ia mandede mamungba dongja, gana chimnanirangba chotchi chotcha dakgipakosa ganjok. Aro be·enoba pari durisajok. Unigimin iano kangalgipade cha·ani gri mangmangkosan miksongja. Indiba be·enni gita pilak skimani, sa·dikani, sitengtoani pilakkon miksongesa ianode kangalgipakode miksonge agana. Unigimin ia kangalgipade namen ning·tubea, an·ching A·chikrangde ia tokkosgipa Grik kattao agangipa katta baksade toatnan darangba dongja ine agana gita man·aigen. Unigimin ia mande, ia Lazarusde namen be·enni gitaba sa·dik saa knaniko man·gipa mandesa ong·a. Ia mandeade gana chinaniba gri. Ia mandeade namen be·enni gita saa knanirangba bang·a. Aro ia mandeade cha·ani ringani gri, salantian janggi tangna gita nanga. Aro ia cha·ani ringanira namen skimbe janggi tangna gita nanga. Saniba galangako, saniba maiba dakgipa cha·ani cha·sitparangko, uandakgiparangko cha·e janggi tanggipa mandesa ong·a. Unigimin ia mandede namen skima, salantio cha·anina ringanina uni janggi tanganio skima. Indiba da·o A·chik manderang bang·arangan an·ching skimna gita nangjaenga. Bang·arangan ia man·e cha·gipa mande gitan an·chingba cha·na gita, ringna gita, kusi ong·e katchae cha·na gita man·a. Gana chimna gita an·chingo donga. Aro an·chingni janggi tangani jekon an·ching man·na nangengachim, uarang pilakkon an·chingba man·paenga ine mona agana gita man·gen. Da·o ianoniko niate an·ching pilakan skie ra·na, ba ianoniko an·ching pilakan gisik ra·atna. An·chingni janggi tanganio, ia man·e cha·gipani janggi tanganio kusi katchaaniko man·a. Ia kangalgipa Lazarus namen skime janggi tangna nanga. Indiba changsao ia man·e cha·gipa, ia gam bang·begipa aro ia gamo katchae man·gipa mande siangaha. Aro Lazarusba siangaha. Indiba ia man·e cha·gipa siangon ua namen saa knabegipa, sitengtobegipa biapona re·angna gita nangaha. Jekon agangenchimode norokona, ia sitengtobegipa wa·alo dongena gita nangaha. Indiba Lazarus ua Abrahamni ka·bakona re·angaha. Ua Paradise-ona sokangna gita cholko man·aha. Iani consequence-rangko an·ching nikatna gita man·gen. Iani result-ko, iani bitaiko an·ching nikatna gita man·a. Iano Sastro beben ia man·e cha·gipani janggi tanganiko adita niatenba, aro ia mande ia kangalbegipa Lazarusna ua an·tangni man·aoniko mangmangba on·e cha·pajaha. Beben iano on·e cha·a cha·jako name dake rongtale sejaoba, indiba iano rongtalen an·ching nikna gita man·gen. Ia mandera man·e cha·gipa ong·oba, ua kangalbegipa Lazarusna an·tangoni bak 10-ni adhani adhako mangba ia mandena on·e cha·jaha. Ia mandera gamo pangchaka, an·tangni bilo pangchake janggi tangaha. Indiba Lazarus, ua a·gilsako skimbeaha, ua a·gilsako mambeaha, neng·nikanirangko, dukrangko, saa knanirangko chakaha. Aro ia Lazarusni gimin bang·a serikanirang dongjaoba, jekon Jisu iano toe agananio aganachim. Chongmotan ia parable-o ua name dake aganachim. Ia Lazarusara Isolna kengipa mande ong·achim. Aro Isolna kene janggi tanggipa, Isolo relationship-ko dakgipa, ba Isol baksa nangrimaniko dakgipa mande ong·achim ine mona agana. Unigimin ia mande Isolna kene ua a·gilsako bang·a skimanirangko ua cheaha. Beben ua kangal ong·oba, beben ua namen neng·nikanirangko man·oba, beben ua dukko chagrongoba, indiba ua an·tangni dukko cheaha. Da·alo an·ching ia kattarangchiko niate gisik ra·atna. Da·alo chadamberangna focus ka·e program-koba ong·atanigimin aro chadamberangna ong·atanigimin iakon chadamberangna agana gita namnika. Bang·a chadamberang ia sal somairango bang·a gamrangni jaman, bang·a gamrangni jaman jaman ja·rikna gita ska. Tangka paisani gimin, mal gamjinni gimin, an·chingni gana chinani gimin, an·chingni fashion-ni gimin, aro an·chingni dingtang dingtang ia a·gilsako ong·enganirangko an·ching ja·rikna gita sikpaa. Matric pass ka·jokode angna mobile smartphone-ko, angna mobile Android-ko nanga. Matric pass ka·jokode ba PU pass ka·jokode angna bike nangjok, angna gari nangjok, angna scooty nangjok. Iarangko an·ching ma·paoniko bang·arangan expect ka·a. Aro uandaken an·chingni janggi tangani lifestyle-ara ba bewalrangara an·chingara ia man·e cha·gipa mandeni janggi tanga gita luxury type dake an·chingara janggi tangna gita ska. Aro ia gita janggi tangna gita an·ching chol ramako sandigenchim ong·ode, an·chingna ramade dongja inemna an·ching nikna gita man·gen. Iako aganengon man·e cha·giparangde salgini songnokchide re·na man·jawa, iakode miksongjaenga. Indiba ia man·e cha·gipa gita an·tangni gimin aro an·tangni janggi tangani giminsan miksonge aro an·tangnasan chanchaigipa ong·ode an·chingna ramade dongja. Ia man·e cha·gipa gitan an·chingba changsao ia skimaniona, grapaniona aro namen sitengtobegipa walona re·angna gita nangtokgen. Unigimin ka·sara chadamberang aro ka·sara ma·gipa pagiparang, iano pilak tombagipa sakantinan iakon agana gita ska. An·ching pilakan ia a·gilsaknirangnasan chanchigenchim ong·ode, ia a·gilsako an·chingni dongchaknasenggipa, dongchakenggipa, jean an·ching temporary-ni giminsan an·ching chanchigenchim ong·ode, indiba an·ching ia jean jringjrotni gimin chanchijagenchim ong·ode, ia jringjrotni shelter-ni gimin, ma·chakani gimin an·ching chanchijagenchim ong·ode, changsao ia man·e cha·gipa gitan an·ching ua wal·kolo napeosa skimna gita nanggen. Unigimin ia somaini bako anga sakantikon ra·bianiko on·na gita namnika. An·ching pilakan skim agre, ma·am agre, janggi tangna gita man·enga. Cha·aniko suk ong·e cha·na gita man·enga. Kusi ong·e janggi tangna gita man·enga. Gana china gita man·enga. Aro pilak nangarangkon an·ching ia a·gilsako man·na nanganikode an·ching pilakan man·taienga. Isolni on·anirangko man·enga. Beben na·a gadang gadang building nok rikao dongna man·janaba donga. Na·a gari gora ga·sugipa garirangko salna man·janaba donga. Na·a ga·sugipa Android phone-rangko ba iPhone-rangko na·a jakkalna man·janaba donga. Indiba nang·na jeko Isol patiaha, nang·na jeko Isol on·aha, uako chong nike, nang·ni janggi tanganio maia priority-chim, maia skanggipa na·a maiko man·na nangachim, uko ma·sigenchim ong·ode, na·a ia Lazarus gita, na·a Isolna kengenchim ong·ode, Isolko ma·sigenchim ong·ode, aro Isolko ma·sie na·a Isolni ka·sara Depante Jisu Kristoko u·iode, aro Jisu Kristoko na·a ra·ode, na·aba changsao Lazarus gita Isolni ka·saani songnoko an·ching pilakan ong·na gita man·gen. Unigimin an·ching pilakan chanchinina, da·alo na·a rakenga, da·alo na·a bilakenga, da·alo na·a katchaenga, kusi ong·enga, an·sengenga, chrokenga, mesaenga. Indiba na·a knalni giminde ma·sija. Somaini giminde na·a uija. Na·a basako re·gen? Nang·ni janggiko basako Isol dabigen? Uni giminde da·alo na·a agana gita man·jawa. Uni giminsa man·e cha·gipani gimin Isol, man·e cha·gipani gimin Jisu aganengachim. Na·a da·alo an·sengna, kusi ong·na, katchana man·aba donga. Indiba na·a gokgamande nang·ni janggiko ia atamo dabigenchim ong·ode, ua gamrangara sanigenchim? An·chingo bang·a gamrang bang·beoba, nokjamrangko gadang gadang rikna gita man·genchim ong·oba, an·chingni mirangko jamo te·bonga te·dokrikpile mona an·ching dona man·genchim ong·oba, an·chingni gue baganrangko totpri totponga an·ching ge·mingna chimongna man·genchim ong·oba, rubber baganrangko totchikingna an·ching dakna man·genchim ong·oba, Isol nang·o dongjaode, Jisu Kristoko na·a ra·jaode, na·a Jisu Kristoko ma·sikujaode, ua gamrangde indensa ong·aigen. Aro ua gamrangni sawa ong·rikgen. Nang·ni janggiko da·alo dabigenchim ong·ode, nang·ni janggiko da·alo ra·anggenchim ong·ode, ua gamrangara sani ong·skagen. Uni gimin an·chingni gamrangde, an·chingni janggi tanganio bilakani, an·chingni janggi tanganio, an·ching maha maha kusi ong·e janggi tangani, iarangde a·gilsakni dikdiksanasan ong·a. Indiba an·chingni janggi tanganio chanchina nanganide, jringjrotna, jeon an·ching katchae kusi ong·e ka·sroke salgio Pa Isol baksa dongman·genchim. Iani giminsa chanchina nanga. Aro an·chingni kenna nanganide, jringjrotna sigijagipa, jeon an·ching sitengpoe saknae dongna gita nanggenchim. Uni giminsa an·chingde chanchina gita nanga. Da·alo na·a katchanaba donga, da·alo na·a an·saonaba donga, da·alo na·a an·tangko bilake nikkuengnaba donga. Indiba nang·ni janggi tanganio na·a Jisu gri ong·a ong·ode, na·aba ia man·e cha·gipa je biapona re·angachim, ua biaponan na·aba re·anggen. Ka·sara, an·ching pilakan gisik ra·na, aro ka·sarangni jonggipa nogiparang, an·ching pilakan gisik ra·na, an·ching skanggipa an·chingni uiani aro ma·siani Jisuan ong·a. An·chingni skanggipa an·ching ra·na nanganira Jisuan ong·a. An·ching Jisu griode, an·ching maming saloba salgiko nikchongmotjawa. An·ching Jisuko an·chingni ka·tongo ra·jaode, an·ching maming saloba Isolni songnoko ong·na gita man·jawa. An·ching Jisu Kristoko an·chingni ka·tongo Gitel ine ra·chakjaode, an·ching darangba salgini songnokona re·na man·jawa. Uni giminsa Jisu agana, angan rama aro bebe aro janggi. Angko re·jaode pilakba Pagipaona re·ja. Jisuko re·jaode darangba salgiona re·na man·ja. Mijao an·ching bang·a skianirangko man·aha. An·chingni skigipa, an·chingni main speaker, an·chingona sokgipa, skigipa, ua bang·a skianirangko ia salvation-ni gimin, ba jokatani gimin, ba assurance of salvation-ni gimin, jokataniko srange ma·siani gimin, rongtalen an·chingna agan man·aha. An·ching pilakan gisik ra·gen aro ia camp-o donggipa, ba ia conference-ona re·bagipa delegate chadamberang pilakan ianiko skie ra·rikgnok ine anga bebe ra·a. Uni gimin an·ching pilakan ia skie man·giminrangko pangchakan baksana aro iarango pangchakasan ong·aigija, indiba an·ching Isolchiko niate aro Jisu Kristochiko niate, Jisu Kristosan rama ine mina an·ching pilakan uina. Aro Jisu Kristoko ra·jaode darangba salgiona re·na man·jawa. An·ching pilakan iani giminan chanchina nangenga. Aro Jisu Kristona, chong·motan ia salgiona, angni mitsoani salgiona re·anide an·chingni nama kamrangchi ong·ja. An·chingni nama kamrangko dakachi, maiba manderangna a·gilsako chu·sokatna gita maikoba dakachi an·ching, an·chingni tikelanirangchi man·jawa. An·chingni Ephesians-rango rongtalen agana, ia jokatanide Isolni ka·sachakachisa ong·a. By grace ong·a. Aro ia jokatanide an·chingni kamo ong·ja. Uni gimin an·chingni kamchi, an·chingni nama kamrangchi tikelemina ia jokataniko ba ia salgiona re·na tikelanichide maming saloba man·jawa. Uni giminsa an·ching pilakan iakon gisik ra·na, an·ching Jisu Kristoko ra·jaskalde, Kristoko ra·chakjaskalde, Kristoko bebe ra·jaskalde, Kristoko an·tangni ka·tongo Gitel ine ra·chakgijagiparangde maming saloba salgini songnokko nikjawa. Ka·sarang, an·ching pilakan gamo, an·ching pilakan an·tangtangni be·en bimang an·seng baljokanio, an·ching pilakan da·o cha·na ringna man·enga, kusi ong·na man·enga iano an·ching pangchake janggi tangaia ong·ode, an·ching changsao haida Kristoko uia grisianggenchim ong·ode, an·ching pilakan ia man·e cha·gipa gitan satengtogipa, saknabegipa walo ong·na nanggen. Indiba an·ching pilakan ia a·gilsako da·o an·chingni tangengmitingon, Da·o an·chingni ia a·gilsako ong·engmitingo Jisu Kristoko an·chingni ka·tongo, an·chingni ka·tongo bebe ra·e jokatgipa ine ra·genchim ong·ode, an·ching pilakan ia Lazarus gitan Paradise-ona salgini song nokona re·angna gita man·gen. Aro an·ching pilakan uno kusi katchaaniko man·gen. Uni gimin an·ching dikdiksani gimin katchaaniko, ka·srokaniko ia a·gilsako chanchigenchim ong·ode, jringjrotna sakgnabegipao ong·na gita nangskagen. Ka·sara ma·aparang, haida na·simangba indaken chanchiengnaba donga. Anga da·ode namkuenga, anga da·ode bilakkuenga, anga da·ode rakkuenga, anga da·ode ango gamrang dongkuenga, anga skanggipa chawari demechikrangko man·chengna gita nanggen, anga skanggipa an·tangni dedrangko tarichengna gita nanggen, haida nang·o chanchianirang dongnaba donga. Indiba nang·ni iarangko chanchimitingon, na·a uarangko watangna nanga ong·ode, aro Kristo gri re·angna nanga ong·ode, ia man·e cha·gipako gisik ra·bo. Ia man·e cha·gipa badia biap ong·achim ukon gisik ra·na. Indiba Lazarusko an·ching nika. Ia Lazarus a·gilsako skimbeaba, indiba Isolko u·igipa ong·ani gimin, Isolko ma·sigipa ong·ani gimin, Isolna kengipa mande ong·ani gimin, ua pagipa Abraham baksa ong·eaha. Uni gimin an·ching pilakan ia attamni bako pingkai chanchiatna. An·chingni janggi tanganio da·o ia maha maha dake janggi tanggipa man·e cha·gipa gita an·ching ong·enga ong·ode, ia attamon decide ka·na. Ia attamon an·ching pilakan an·tangtangni janggi tanganiko nipilatna. Na·aba an·tangni bilakanio, an·tangni gamo, an·tangni janggi tanganio dingtang dingtang gamrang dongani gimin uarango pangchake janggi tangenga ong·ode, ia somaini bako an·ching nipilatna. An·chingni janggi tanganiko nipilate, ia somaio na·a decision-ko ra·na. Ba ia somaini bako angaba, na·aba kang·kare ka·na gita man·gen. Jokatgipa Jisu, uasan rama, jeona an·chingko chong·motgipa aro an·chingko katchabegipa songnokona an·ching sakantiko dilgipade uasan ong·a. Uko re·jaode an·ching pilakan gimagnionan re·aigen. An·ching pilakan apsan chakatna. Sakantinan uana, sakantinan subatenchina.